Wanita ini merasa khawatir pada pesawat yang ditumpanginya. Dan benar saja, pesawat tiba-tiba berguncang dan mengalami turbulensi yang mengakibatkan percikan api di roda pesawat. Semua penumpang begitu panik. Pesawat meluncur, mereka pun tersungkur jatuh ke bawah. Bahkan sang pilot pingsan karena kepalanya membentur kokpit pesawat. Sungguh tak ada yang bisa mengendalikannya. Tapi wanita cantik ini memaksa masuk ke dalam kokpit pesawat. Ia menggantikan posisi kapten. Dan ternyata wanita ini adalah seorang pilot. Semua orang panik karena pesawat ini sungguh tak terkendali. Ia mengumumkan untuk mendarat di bandara secepatnya. Suasana pun mencekam dan barang-barang berjatuhan. Pesawat ini hilang kendali, tapi pilot cantik terus fokus menerbangkan pesawat menuju sinar matahari. Mereka pun terhindar dari mara bahaya. Ia berhasil menstabilkan pesawat, dan setelah mendarat di bandara dengan baik, semua orang bertepuk tangan karena selamat berkat wanita ini.